leto 2006. godine na YouTube-u je osvanuo snimak pod nazivom Possible Fallen Angel in Catalonia, koji je verovatno mnogima stvorio noćne more, a neke, sasvim sigurno, na duže vreme odvratio od bilo kakvih poseta šumskim predelima. Ukratko, kratki amaterski video sastoji se uglavnom od nemarnih kadrova mračne šume, a završava prizorom jezivog humanoidnog stvorenja, koje čuči u grmlju, a koje fizionomijom poprilično podsjeća na Goluma iz Gospodara prstenova. Jednominutni video navodno je snimljen u šumama Katalonije, a stvor bi trebao da je anđeo, koji je ostao bez krila. Snimak je sasvim očekivano postao prava senzacija na forumima i portalima, pogotovo zato što je delovao vrlo autentično i realistično. Mada nas je već godinama ranije veštica iz Blaira naučila da ne treba verovati svemu što izgleda dokumentaristički. O čemu je zapravo reč? Prema tvrdnjama pojedinih forumaša, Pali anđeo bi bio deo viralne kampanje modnog brenda Diesel. Ali danas je na internetu poprilično teško pronaći informacije o njoj. Doduše, na YouTube-u postoje viralni filmovi iz Diesel kampanje, ali iako slede sličnu dokumentarističku estetiku, u njima nema jezivih stvorenja i anđeli su vrlo ženski modeli sa veštačkim krilima. Originalni snimak je svakom slučaju lažan i izrečan, s obzirom na to da postoje stranice i video koji otkrivaju glumca koji je uskočio u kožu palog anđela. Međutim, već se bezbroj puta pokazalo da internet motivi ne nestaju tako lako, čak i kada se otkrije njihova prava pozadina, pa se Pali anđeo i danas povremeno nađe na raznim top listama neobjašnjivih videa.